Rimchaksoa sakantikon da·alni gnigipa kobolona indake an·tamni bakkoba an·ching aditaming koborangni gimin knenba ma·sirangskana gita man·gen. Na·simang koborangko namnikgenchim ong·ode salantion channel-ko visit ka·enba koborangko knasona gita man·gen, indake na·simangna pring an·tam ia channel a·gilsakni koborangko parakate on·angskaenga. Da·al an·tamni skanggipa koborangni gimin niatgenchim ong·ode Tura Chandmarioni Guwahati Jorabatona kam ka·na re·anggipa mande saksa an·tangni janggitangko gimaajok inenba koborangko knasona gita man·enga. Kobor ra·chimbarangna uiatani ba parakatani gita ia mande saksa Tura Chandmarioni ong·achim, indaken uni ma·drang maharirangko da·alo ua mandeko police station-oniko rime ra·e pa·china inenba mol·molataniko dakenga. Na·simang an·tangtangni depanterangko ua biaponiko jean Jorabatni police station-oniko rime pa·china inenba mol·molataniko dakenga. Na·simang screen-o je contact number-ko nikengachim, ianona call ka·enba na·simang name dake sing·atna ba golpoatna gita man·gen. Ian Jorabatni police station-ni number ong·a. Kobor ra·chimbarangna uiatani gitade ba parakatani gitade ia sigimin manggisini bimungkon Naistul Marak ine mingachim, indaken uamangni uiatani gitade ia mandeara Tura Chandmarioni ong·a inenba koborangko knasona gita man·enga. Jemangan ia video-rangko nisopaengachim, na·simang man·a dipe share ka·atpachina, maidakode sigimin manggisini ma·drang maharirangona ia video sokanggen, indaken ia video-ko nikenba ua manggisiko uamang rime ra·ena gita man·gen. Ian bilongen aiao inmanpilgipa kobor, indaken Jorabatona ua mandeara kam ka·na gita re·angpachim, indaken da·alo rasonggri be·e ua an·tangni janggiko gimana gita nanga, ua a·gilsakko wate re·angaha inenba koborangko knasona gita man·enga. An·ching minggipin kobolni gimin knangskana. Minggipin kobolni gimin niatgenchim ong·ode, ian Maharashtra a·dokoniko da·alo koborangko knasona gita man·enga. Maharashtra a·dokni damsa biapo an·tangni bi·sa sakgittamko pagipa saksa da·alo chiakolo galo inenba so·ote galjok inenba koborangko knasona gita man·a. Koborangko nambate talbate man·soani gitade ia a·sel obostan da·alsalni bako ong·aha. Indaken ian Maharashtra a·dokni Jalna minggipa district-o da·alsalni bako ong·jok inenba koborangko knasona gita man·enga. Kobor ra·chimbarangna uiatani ba parakatani gitade ia degipa sakgittamara jean me·chik bi·sa sakgni aro me·asa bi·sa saksaara uni jikgipa gitchamni bi·sarang ong·achim, indaken uni jikgipa gitcham batanggimin sal somoio a·gilsakko wate re·angaha, indaken da·alo jikgipa gital ra·ani gisepon, indaken jikgipa gitchamni bi·sa sakgittamko chiakolo galo inenba so·ote galjok inenba koborangko knasona gita man·enga. Kobor ra·chimbarangna uiatani ba parakatani gitade iara maini a·sel ia obostako ia namgijagipa misilbegipa kamko ka·achim uako name dake ma·sina gita man·kujaenga. Indaken da·alo ia pagipako police officer-rang rim·aha, indakenba police dolrang ia pagipani kosako maini gimin so·otachim uako da·alo singsandianiko dakenga inenba koborangko knasona gita man·a. Ia kobolni gimin niatgenchim ong·ode, bilongen aiao inmanpilgipa kobol ong·enga, indaken an·tangni be·enoni, an·tangni an·chioni atchi atgipa depante aro demechikrangkon da·alo ka·saranggjakenba pagipa saksaara ring well-chi galo inemna so·ote siatangska. Minggipin kobolona re·baskana, indaken na·simangoni saoba tangka paisarangko kamaina sikengrangba donga, na·simangna uiatjolna. Ia app-an bilongen namgipa app ong·a, na·simang kamaina gita sikgenchim ong·ode ia app-ko download ka·enba kamaina gita man·gen. Indaken na·simang iano spin ka·eba tangkarangko man·gen. Beben anga an·tangde iano da·alo spin ka·enba antio 3000 tangkarangko man·enga. Indaken na·simang skanggipa chang ong·genchim ong·ode iano 2000-kosan man·aigen. Indaken na·simang ka·te ka·te iano level-rang barijokono na·simang aditan tangka paisarangko man·gen. Aro iano refer ka·eba kamaina gita man·a. Beben anga an·tangba iano share ka·mamange da·alo 26,000 tangkarangko man·aha. Na·simangba indake kamaina gita man·gen. Aro iano lottery ra·eba kamaina gita man·enga. Jean iano iPhone donga aro Android phone donga aro bike-naba na·simang lottery-ko ra·na gita man·a aro tangka paisanaba 10,000-oni ino 1000, 2000-ona kingking na·simang lottery-ko ra·enba kamaina gita man·gen. Bilongen namgipa app ong·a. Jemangan tangka paisarangko kamaina gita sikengachim, na·simang download ka·enba kamaipachina, link-ko description box-o ong·manjok, re·emna download ka·enba, na·simang, na·simangni phone number OTP gapatenba kamaipachina, an·ching minggipin kobolona re·baskana. Minggipin kobolni gimin niatgenchim ong·ode iano pamong saksa jean gilja noko bang·a manderangna skie prakengachim aro Camera open ka·enba ua video-rangko aro live ka·roroenba ua pamongara Isolni nambegipa kattarangko aganpaengachim. Lekin ua pamong saksara jean Facebook-rango aro Instagram-rango aro YouTube-rango short dakenba Isolni kattarangko bang·a manderangna share ka·gipa pamong saksa ong·achim. Indaken uako da·alo jean Muslim pante ong·achim ua gilja nokchina re·angenba uni skie prakmiting somoio uko su·chichenba siajok inenba koborrangko knasona gita man·enga. Jesus is my love. Jesus is my adoration. Jesus is my worship. Jesus is my sweetheart. Jesus is my eyesight. Jesus is the crown of glory over my head. Jesus is my strength. Jesus is my shelter, refuge. Jesus is the way, the truth, and the life. Jesus is the Alpha and the Omega. Jesus is the first and the last. Jesus is the beginning and the end. Jesus is the good shepherd, and there is no one good but him, for God is good. And Jesus is the life and the resurrection. Jesus is my home, my love, my dad, my mom, my brother, my sister, my kingdom, my everything. With him, I need nothing. In him, I have everything. And let this be heard. He who has an ear to hear, let him hear. For I fear nothing and fear no one. Ia pamong saksaan da·alo bang·a manderangna YouTube-ni gita ong·jamaina, Facebook-ni gita ba Instagram-ni gita ong·jamaina ua pilak gita ua mandeara short dakenba Isolni nambegipa kattarangko salantion skie agane on·ronggipa pamong saksa ong·achim. Ia pamongara Australia a·songoni ong·achim. Daken da·alo uako Muslim pante namnikjaenba ka·o nangbeenba uni skie prakmiting somoion gilja nokchina napdraenba uko chakkuchi su·chichenba siajok inenba koborrangko knasona gita man·enga. Kobolo segatatani gita dia a·sel ong·ani ia pamongkosan ua Muslim panteara jakdangdikjaha, indioba iano jeman jakrikra ong·enba pamong baksa kamrangko ka·paengachim ua manderangkoba saknaaniko on·aha inenba koborrangko knasona gita man·enga. Ian bilongen aiao-inpilgipa kobol indaken YouTube-rango, Facebook-rango uni Isolni kattarangko name skie prakanigimin ba agan prakanigimin namnikjaenba gilja nokona re·baenba su·chichi donangjok inenba koborrangko knasona gita man·a. An·chingni koborrangde iano matchota, nichengba sakantikon mitela, na·simangni koborrangko chakchike knasonina, daken knalpringni bakba an·ching aditaming koborrangni gimin knenba ma·sina skana gita man·gen. Nichengba sakantikon mitelbea, A·chik a·song tangbangchina.